Napoléon Bonaparte, soldat de ma vieille garde, je vous ai tout donné. Adieu. L'Empire vacille. 1813, 1814. L'aigle était revenu de Russie, mais ses ailes étaient brisées. L'Europe, qui jadis tremblait à son nom, se redressait, ivre de vengeance. La Prusse, l'Autriche, la Russie, l'Angleterre, 4 nations, 4 épées. Et face à elles, un seul homme, debout sur les ruines de sa gloire. Napoléon, amaigri, hanté, refusait le repos. Il rassemblait ce qu'il restait de la France, des conscrits, des enfants, des vieillards, et leur parlait encore comme à des héros. Chaque village devenait un camp, chaque route, un champ de bataille. Il écrivait des plans avec la même précision qu'autrefois, mais le destin, ce général invisible, avait changé de camp. En Allemagne, à Leipzig, se joua la symphonie de la faim. La bataille des nations, ainsi qu'on la nomma, fut un orage de feu et de sang. Les canons tonnèrent 3 jours et 3 nuits. Le ciel était noir, la terre rouge. Quand la fumée se dissipa, la grande armée n'était plus qu'un souvenir, et la gloire impériale une cendre. Napoléon recula pas à pas, comme un lion blessé. Il défendit la France avec l'énergie du désespoir. À Champaubert, à Montmirail, à Reims, et chaque victoire était un éclair dans la nuit de la défaite. Mais Paris, la ville qu'il aimait comme une femme, ouvrit ses portes à l'ennemi. Le 6 avril 1814, dans le silence du château de Fontainebleau, l'empereur signa son abdication. Ce fut une scène d'adieu plus grande que toutes ses batailles. Il embrassa ses soldats de la garde, ces hommes qui avaient traversé avec lui le feu, la neige et la gloire. Il leur dit simplement « Soldats de ma vieille garde, je vous ai tout donné. Adieu. » Les tambours se turent, et dans ce silence, un empire s'éteignit. L'aigle plia ses ailes et fut exilé sur une île, Elbe, minuscule, perdue au large de l'Italie. Là, entre la mer et la nostalgie, il gouverna encore, comme s'il voulait prouver que même dans la chute, le génie reste un trône. Mais déjà, au fond de son regard, brûlait une flamme, celle du retour.